le tua malantala lei ia le susul sungal tai tai sauninga le tai au ia le fa inga taulang manatu leo pa ia na o leo popo ile sol tato maftanga le tai au tulanga masani o tato fa moenga ia e mua lava me tau sa il tato viinga mal fa sangi le tua le tai au ia e vala au mal fa lo atu lo sunga tau simtanga luanga lau sunga Samuelu tolai ia e sumai taita il tato maftanga ia is fainga lotu nei tai au mat fa lo ta tono le au le so e o i po ia ma mamalu le o le yasu le wa saunoa le fonga o tato waso fanga tono le malama i tusa i ma le fa moi moi tato ave le fa mua ma le fa sangi le atua i lona lofa ma lona ngalei ia wa tato sila fa ia nei tai au matango fie Whapelawa na lofa mai o le atua i laulangi. A wina mai lona tali pele tō tasi na ia le whano se tasi e whatotua ia te ia. A ia maua ia le ola e whawau tātou talu. Ngā ngapa ia e. Au noa lava malaua whionga e whaia fuan nei whamoimoi. Mātou talo se ia whio mai. Baptiso ina o mātou tangata tei tō tasi. Mātou whaia mea tusa i malau whina ngalu pa ia. O Yesu o mātou ole mawala au atu wai. Amene. Alala pea i lalo, o le au taita ina i tātou le pese ono, tus pese ale kale sia metis. Whawheta i le atua i la Au tu e tu saim o lo ye le tu fai tau aso le kalesia metutisi. O lo ye upu e whapea.
e le fai tu au tangata o le atua. E le fai tu au tangata o le atua. Tus fai tau o le mua Timoteo o mta upo e 5. Foi upo e se fulu ma le fitu se ia o le foi upo e 2 se fulu ma le fa. Upo fa la i au. Upo fa malosi au le apostolo Paulo. I lona tali i whaleanganga o Timoteo. Whia ngai mare ngā ruenga i le kālesia i Efeso. Upu wha malosi au a wale wāna nofo matoi ina po tai o le kālesia. A pule lelei, wha manuia. A ngasala, wha iloa e lumo le nua. Whamei upu e luas pon malele, foi upu e luas pon male tasi. O te matua whai atu ia te oe luma o le atua. Ma ke riso Yesu, ma le au a ngelu o Filipilia. Ina ia e whaia mea uma, au noa ma le alofa whapito, ma le whailoa ina o se tasi. Le alofa whapito, ma le whailoa ina o se tasi. Tau le tau whamatala ina, whawhita uli o le whaitu au, ma le alofa whapito. Le alofa whapito i sa akwa ia Esau, a Rebeka ia Jakopo. Le alofa whapito Jakopo ia Josepa, tupu e le whewaiwai inga i tono le inga. Fe ese se a inga, le maua i se mau poponga. Awa fe vai i le whanau, ona le alofa whaapito. Tai tono se fe au tā ua le amo tā tono ne tai au. O le ulua i whelua inga o le whainga malo ma tai tai, polo keti o tātou i tū malo. Ia me se fōi, se o tātou motu nei sa la whai. E le whai tū au, tangata o le atua. E le alofa whaapito fōi, tangata o le atua. Awa le whai tū au ma le alofa whaapito e tupu ai le whewai ai. E tupu ai le whewese se ai e le maua i se mau poponga. O le whai tū au fo. Le peo na au whailoa atu ia le alofa whaapito le whengainga tua. I o mai i le whengainga fo. O le alofa whaapito po le whai tū au o le anga sala. E le whina ngalo ai le atua. O le anga sala i luma o le atua. E le tatau lana whai tū au tangata o le atua, wa e le whai tū au le atua. E le alofa whaapito le atua. Tātou mawhau whau, taulanga e tasi e awhi na saunia Yesu Kiriso i lunga le sātauro. E le i whaia mo se vāenga. E le i whaia na au e lātou e alofa. Ia te ia. Aina whaia mo tangata uma. Whamoe moe leo le whainga malo. Ia manuia tangata uma. Le seo tātou atunu. Ao se whamanatu fōi lea i taitai. Whono whawai ma taitai. O le ātau awe ina le ngā ruenga. Meise le au whai ngā ruenga. Manuia mo tangata uma. Awa le wha i tū au. E leo se poro keti mo se tangata toa tasi ma la toa inga. O le poro keti mo le manuia o Samoa toa. Wha moe lea, le aunga lava lea. Tō wha sa e tai o le tātou atunu ua meise le kapeneta ma le whainga malo. Ia manuia Samoa toa. Pe fas
PHRPP, PSUP. Lea ngau whina na ngalo lea lea tua. A mau oa whātasi. Upua tamaa ma tina ma tua ma tiva sanga. Tātou te o whātasi. Tau tua nā le ngā wenga nei asu. Whalau iloa. Whāta oto ta iala. O tō e manui ai o tātou nuu mai tātou tō mālo. Ia mana tua. O le whai tū au ma le alofa whapito. O le angasala lea i luma o le atua. Whamanuia le atua le whamoe nei asu. Tātou tatara. Vi ia lo wanga le atua po ia le atua mamalu ma le sisi le ese. Whamoe sa whau wau o whaupo. O le whamoe sa tau mate le i te petua mani a. A wau o e lava o le atua i te pule a wau i mea umai no ngā toa fōi malalo nei. O le soifua mo le ola le tangata i pule toa tase ai la wa whionga. Ana e whina ngalo lava iai. E le ai se poto ma se malosi e tali tuali maina lo whina ngalo. Nei tai au malo a fua e lawa maua. Wa e tai na mai o mātou tai le li ie. Wa fsila fa i lau whanau. A wale swalau pule ina. Ma le wha lau iloa ina wha moenga wa se manuia se o mātou atunu. Ala wha i lau atunu fe au mga wenga. Mai se lava o mātou mātua, whaia le whaiva o tāpua inga i manu o mātou whale. Ia te oe lau lava vi inga le li ie. Alofa mai a oe le tamalofa. Tai tonunga le tangata whatua au noa lava malau a whionga i whaia fua ne ngā wenga. Wai e tō whia nisi e whai matai. To tonu o mātou i tū malu. Whapena whapaptiso ina i la tō i lau nganga pa ia le li ie. A wane o mātou whaia le ngā wenga ma le whai tū au. Ma le alofa whapito. A ia mātou whaia lava e whasafua lau alofa. A wale manuia o tangata se o mātou atunu pele o Samoa. Tātou ma oe le li ie le whamoe nei tae au man nei aso. O se taimi foi o le ata ape. Toi foi le whainga malanga tai o le māloa e mese lava le kapeneta. Mua au mamuri au le wanganga i manuia i mea mātou te whaia. Mātou te talo le atua. Ia e lofa i whamangalo mai o mātou angasa. Ia lunga ia tei mātou malawa le manuia oe le atua tamā. Le alo ma le anganga pa ia nei māso Se ia o le whaavavau lava. Amen.